Абон президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Ӕркастысты дзы къорд ахсджиаг фарстмӕ. Хуссар Ирыстоны хицауад сфидар кодта скъолайы кары сывӕллӕттӕн иухаттон финансон ӕххуысы процедурӕ дӕттыны уагӕвӕрд. Йӕ бӕрц уыдзӕн 10 000 сомы иу сывӕллонӕн, фехъусын кодта телеграм-каналы республикӕйы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Социалон фиддон лӕвӕрд цӕудзӕн ӕхсӕзазӕй ӕстдӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн дӕр. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ программӕ аххӕсдзӕн ӕнӕхъӕн республикӕйы 6800 сывӕллонмӕ ӕввахсыл. Хъамболты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты ахуыр азы райдианмӕ сцӕттӕ кӕнын зынгӕ уаргъ ӕвӕры бинонты бюджетыл, уӕлдайдӕр та бирӕсывӕллонджын бинонтыл, уый тыххӕй дӕр хицауад фӕндон рахаста нысанмӕздӕхт ӕххуыс бакӕныны фӕдыл. Сейчас активно надо будет заниматься то, что касается 1 сентября, особенно малоимущие семьи, чтобы мы оказали помощь. Малоимущие семьи всем нужно помочь. В первую очередь те, которые готовят своих детей в школу. Фиддонты тыххӕй куырдиӕттӕ бадӕттӕн ис Хуссар Ирыстоны социалон фонды территориалон офисмӕ 12 ноябры онг бӕлвырдгонд цӕуы хицауады рахӕсгӕ уынаффӕйы. Размер выплаты составит 10 тысяч рублей на каждого ребенка в возрасте от 6 до 18 лет. Право на ее получение будут иметь постоянно проживающие на территории Республики Южная Осетия граждане Республики Южная Осетия и или Российской Федерации. Это родители, усыновители, опекуны и попечители детей указанного возраста. Выплата будет осуществляться социальным фондом на основании заявления гражданина. Обратиться за ее назначением можно будет в территориальное отделы социального фонда. Начало выплат предусмотрено с 15 сентября текущего года. Заявления будут приниматься до 12 ноября. Хъамболты Марат ма ӕмбырды уӕлдай ӕргом аздӕхта кадрон конкурсмӕ. Банысан кодта, зӕгъгӕ, фидӕны командӕйы архайынмӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой 1500 адӕймаджы бӕрц. Уӕрӕсейы регионты ахӕм кадрон конкурстимӕ абаргӕйӕ у рекордон бӕрӕггӕнӕн. Хъамболты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕнды сӕрмагондӕй архайджыты анкетӕтимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ загъта ныфсӕй кӕй ис, фидӕны командӕ кӕй ӕрхӕсдзӕн бирӕ ног нӕмттӕ Хуссар Ирыстонмӕ. В ходе визита Сергея Владимировича Кириенко и обхода мероприятий было открытие пространства «Нхас». И в ходе этого открытия было озвучено предложение Марату Аркадьевичу о проведении конкурса в поддержку местных жителей, которые следят за благоустройством своих придомовых территорий, несмотря на трудности финансовые, пытаются как-то украсить город и пространство, где они проводят свою деятельность. С 25 августа фактически был вашим поручением дан старт, создан сайт, принимаются заявки. Абон хицауад ӕмбырды фидаргонд ӕрцыд уагӕвӕрд конкурс Цвети Осетия моя-йы фӕдыл. Хъӕппӕрис раразмӕ кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Максимально надо эти вопросы осветить, чтобы все жители республики знали, что проходит такой конкурс. И прозрачно, объективно, и то, что поощрения какие будут, люди должны знать. Максимально обратите на это внимание. Это очень важно. Архайыны бар дзы ис бирӕуӕладзыгон ӕмӕ хисӕрмагонд хӕдзӕртты цӕрджытӕн, амалиуӕггӕнджытӕн, стӕй туризмы къабазы минӕвӕрттӕн. Призтӕ лӕвӕрд цӕудзысты цыппар номинацийы алкӕцыйы дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гозыттаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон.